Luaing saat mahita di acara ipanamajaha isi surat perpadanan alani dihamu panguli dogotoroan romahamu tujuh. Dodi alfabet markas Senturi anak ni dokter Senturi tumun lensi boru pusung sian huta legotoba kuria kakek tenagoda bisa marah. Au Sripi Amonalisa Boru Silalahi Boruni Asamana Kup Silalahi Tubuni Restiana Boru Sirega Siang Puta Panyaran Kuria KPP Panyaran Besok Panyaran mengundukong perpadanan nami soal antar surat ditolong nunga tangga siana sarohan nami naik mandongan saripe ikomarsi perolongan hami soal parsaripe hala Kristen natutu dan jadi siram parsirebel nami ia susiniram ni hamatian jalai kos arwah hami mengikuton aturan ruhut hak Kristen ni hagabebi torang do perhurian nami jaladang adong perbogasan nami tuna asing molotung adong pangabat di perbogasan nami ikut jolo paturian nami doi asa terbangidu kami pasu-pasu lau pengunjungan bogasi. Ia mengatakan dia keamangina isi di surat perpadanan Minasida nuai jumomo utang kasih kami maju hamu panguli dohok natoras ni panguli terjolong maliho aman imanuni alfabet marga siaturi namanu kumaang nuai diho aliduni alfabet siaturi Holan si Silvia Monalisa nama dari tadahu buru-buru Idong takas jodoh sih Idong Arang doke pardongan mudo si buru na asing di morong Dangado tutudo Bolotung adong berade doke hobat berade doho paturehon manang paujukon pardongan mi tu buru na asing Sojogo di jaloho pe pasu-pasu pardomas karekeo Doain tanasi hami pahamu natoras ni pangoni dihamu amanami inanami Adong di boto hamuan kaamanginan pardongan ni anak munon tuburu na asing manang buru ni naturangna manang buru na di waraon asing ni sian si Monalisa buru silalayon Bolotung adong radio hamu paturemoni apanginang sojogo di calon mesida dope pasu-pasu pardo masari peuni nuai manukum maau diho ariinan ima Silvia Monalisa buru silalahi adong dope pardo ngalamu doho si bawah na asing di muarong manang na di huta paniaran asing ni sian sidodion dangadong bolo tungarong radio doho paringgat toni sojo madeja mahudupe pasu-pasu parduga sarepeon siya tuhata daudi
Dihamunang mewakili nato rasmi oroanon adong dope amanginan diboto hamu pardonganon ni borumonong tubawa na asing ni tu sido di siaturion bolotung adong rade dong hamu paturero ni sojo wadi jalon dasida dope pasu-pasu pardongas karepeo naulima atau dihitan antumu di sona keamanginan sudehi taramananda sidodion manukung mahal di hamu kamanami inanami terlumumi dari hutan lebat doba adong kami di foto hamu pardonganon ni anak domoporu ni huriaton tubawa manang tuboru na asing di hutan soalnya molo hamu bangalusi dan rompe atau molo so adong manang molo adong rade do hamu padingkat toni sojo di jalon nasida do pasu-pasu atau daulima atau sonari ditandatangani ma surat parpadanana parjodoh ma pamuli dunia non diuduti ma dohot oron Noaing pinasahan pa menandatangani natoras ni panguli amang Nordis Yanturi dohot mewakili orwan inang boru pardede 7 mahamu amangina Iya, diuduti mamse saksi sian parana ima amang situa hasiaturi saksi sian parboru amang tabunan Noaing ujohai ma situa sian paranak situa boru manulang situa sian parboru situa boru raja mukuk 7 lomamina na patupulhon habis sendiri Diakones P. Burubulto. Sarana Pangina hujaha hamba isi di surat perpadanan nina sidang Audoni alfabet siaturi anak di amang dorgis siaturi tubuni inang necui burung opus sungguh sian hutalo batu bahuria HKBP hutanda godang resort muara dohot oroan Silvia Monalisa boru silalahi boruni amang asa marakuk silalahi tubuni inang Grace Diana boru siregar sian huta paniaran huria HKBP paniaran resort paniaran mangudukon perpadaan nabi sohon natar surat ditoroon dungataka sian rohanami naik mardongan saripe ikon masina golongan habis sohon parsaripe oningala Kristen natutu dan jadi siram parsaripe onami iya sosiliran ni hamatean jala ikon saroha hami mengihuton aturan manang ruhut ha Kristen oni HKBP torang do parhurion nami jaladang adong parbogason nabi tuna asik Molotung adong pangabat di parbogason nami ikon jolo patureon nami dui asa terpangido hami pasu-pasu lahu paujukon bogasi pangoni Indonesia turi tubuh 10 November 1900 terdiri 25 Desember 1900
maka tidak kon hapor siau 26 Desember 2001 lalu. Oroan Silvia Monalisa Boru Silalahi tubuh tanggal 15 November 2020 terdiri 25 Desember 2020 maka tidak kon hapor siau 12 Februari 2020 pamoli doli akabet siaturi tertanda tangan Oroan Silvia Monalisa Silalahi tertanda tangan Natoras ni pamoli amang dordi siaturi tertanda tangan mewakili Natoras ni Oroan Inang Boru Bernede tertanda tangan saksi siang paranak situa hal siaturi tertanda tangan saksi siang parboru amang Tapunan tertanda tangan situa parboru paranak situa Boru Manulang tertanda tangan situa parboru situa Boru Raja Guguk tertanda tangan Napatumpor Hone Monespe Boru Gultum tertanda tangan titik parjolo di hari Minggu tanggal 10 Februari 2020 titik paduawan di hari Minggu tanggal 26 Februari 2020 di Pasu-Pasu di hari Sabtu tanggal 4 Maret 2020 di HKBP Hutan Nagodan Resort Muara masuk jam 10 WIB Songonima amanginan isi di surat di Perbadanan Nasida Jaga titik di Pernai Majalo Pasu-Pasu Parbogason alani tayong beba aka amanginan alani dinalahu manangingon hata di debata hita nagabi hojaha di parpumata marede hita sian bupede nomor 780 ayat sada Dewa Rajamu Manahutan Dahami Marhite Hidin anakmu Tuhan Yesus Kristus Gong puji-pujian dohon moliate di sombahon rohan nani Tuhan Dia pala botarion Didongani ho hami marhite hite asin roham Jala di pata roho hami Tuhan bongo tu bagas joromon Imana mangudur hon anak dohot boron ihuriam Nau marpadan nasida Tuhan di jolon ihuriam Alani Tuhan dinalahu marsaur mahame marhite katam Parabadiai roho nang pikiran nami Romaho ale Tuhan nungarade hame nalahu manangigol hatam Amin. Oras marihita saluhutna Hamo manami inanami Huriana hinahologani Tuhanta Hatani debata nagabi moja hati parpumuanta di botarion Imana huenet hami sian kolose tolu ayat 12 somonon ma didong isi Ope kamu akan pinilit ni debata akan abadia jalahina holongan soluko kamu maparasi rohau situtu habasaron haserepon lambung dohot lambas ni roha salidnai hujaha wanamangina Ope kamu akan pinilit ni debata akan abadia jalahina holongan soluko kamu maparasi rohau situtu habasaron haserepon
lapok dohon labas niroha idong sahna. Huria ni Tuhata, huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Tutu marlas niroha dohita di botarion alaniaha. Alaima naik marsakap mardongan saripe anak dohon buruni duriata. Jana dungo marpadan nasida di tonga-tonga ni huria di jolo ni debata nang di jolo ta ganok na pumudi son. Alani ang kaamanginang di dokhata ni debata dihita di botarion di paingon surat ni Apostel Paulus tuhuria Kolose di dok nangking hitanau pinilbit ni debata. Anak haholongan ni debata dohita, anak kasian ni debata dohita. Manak sohtia pe panganahota maradumpur debata. Nasuhar pe papahenata maradumpur debata. Tondo hita di dong anak haholongan na, anak kasian. Najujub pe hita marsana, najujub pe hita makulahon dosa, alay totong di dong debata, anak haholongan ninna. Alani di kamu na dua, si Dodi doh si Mona Lisa. Sa tahun mau disuruh tidak tidur di hutan deu, odoke. Jujur, sa tahun, hampir sa tahun ini nang disuruh pagkubasi. Sa tahun pagkubasi yun ang tahun na nga 2022 do 2020. Alay odo berupoto na adong na margor sinodi na nang manguli. Alay buboto ma adong sangka mo nang marbagas marminggu mo di bulan 12. Irong tohodoy agidodi tohodoy toho ijujur di bawah. Usung kong majo di ngotoro haka siyamu di ngotoro tersurat di dia. Tersurat di nani pun. Irokan, habi di hanta habar siamu di dokwang, tumacai begas dohatai, ujaha mabiga natari lo bisa surat mutua, ujaha manatari di pasir bono, begas dohabe, pangok kuhon ni surat. Habor siaw di sido dion, alay, puasa losok merminggu narohku. Ujaha madudi asari makamu, didok. Unang honsohon hamu agia aha. Alay sadok pabotohon kamu matu debata pangidol muna. Marhide-hide tanian dohon elek-elek mardongan mauliate. Irok, manang kasala mangade dunay ngon narohku. Akiduri, iro. Habis surat ni Apostel Paulus tuhuria Filipi do di hata haborsioni. Habis sampai loma dia bisa benar na ikoni motor nami. Nga taboto rasi sempung nga ponis hukuman mati kan. Moli syukur atau moli ponis masuk hukuman mati dodi. Doko jo hata haborsioni kumpul do. Habis dok unang olsohon kamu agia ah. Olsohon doho sonari doni naneng bangulio daw alas berau kamu tu. Nadabok kubur sidalari na cantik ate. Uli rupana, iro kan? Iro doni, iro. Nah. Disuruh dipai waktu hamuna dua marhide-hide surat ni Apostel Paulus diputus kamu di nama mardonga saripe kamu doain nomor badan kamu idokan di hata hapor siamu benidok unang olsohon agia aham sadok
pabotohon tu de bata. Barhide-hide tanian doon elek-elek. Ero martanian. Ero. Jom-jom do marang sehari-sehari. Jom. Setohong manianya deh. Iya, setohong manianya jom-jom do martanian si Dudion. Laho magalat tua pe martanian na Dudi. Iya, betul. Tumace mau jalan rais tu dari selu betul. Nasihat tu orang betul. Eko martanian ade. Magulu do betul di sini ade. Berarti banyak do. Molo sama martanian ni do tulus saharo di tikio. Nah, hada ni de batata yang boy suku muna karena torason naung perjolo menikah naung perjolo marhasohotan dan arong sikolah na pasikolah ate kina arong pasikolah kamu na marhasohotan totu sehari dan adong jadaran arong natambah nama rumah tangga tidak ada satupun keluarga yang tamat di tengah-tengah keluarga dan orang tamat. Adino ikut terus belajar mengikuti proses. Nadi kamu dah dua samari diputus so kamu lah merdona saripe kamu berarti nunga tambe kamu lah mengadu pisanuhutna nama sa di perguruan sigan mari. Dakonan diri, gak hanya diri sendiri lagi yang kita pikirkan. Alat mulu gak sadar. Dan dua, ade. Idukah? Dan dua. Alat yang gak sadar deh. Sedang pakilalan si Dodi, tu pakilalan si Mona. Namar hide terpukong di hamuna dua nomor pada kamu dijoloni di batalo dijoloni na torok somari ima keputusan kalian pada saat ini untuk memutuskan untuk menikah itu adalah bagian dari iman. Ada orang susah kamu tu pasu-pasu nasihat Tuhani pikir-pikir kamu maju terus muna do mana dan ade so suku-suku ni mati adi boharo pagabat boharo terus muna do marga sarike unang danau alani berbeda pendapat si Mona dengan si Dodi dan berbeda lari si Mona tu paniara dari mana jangan sapala na kuleho diri kula mardoka sarike hukum sapala na dihaho ibu si Dodi Mona hukum dan arong beda unang asing bunga si Dodi pe unang arong ang pangalos Dodi ni Dodi salah pilih doa pe tidak. Jangan ada yang mengatakan salah pilih. Dari sekarang kamu sudah memilih si Dodi, demikian juga si Dodi sudah memilih si Mona. Jangan ada di belakang di hari kemudian mengatakan aku telah salah pilih. Tidak. Hero di hamuna dua, hero tertortik di pikiran hamuna dua bahwasanya kalian berdua yang akan menjadi rokok. Hero tertortik di pikiran hamuna. Usdudi hari tertortik dari pikiran si Dodion, nana yang kursi dalarion do hape rokok. Bisa kita tanya apakah kita beda orang yang menginang rakyat yang terportik pikiran tanah amatan tasonari nega birokap irokan nosi godang do pakai petau na godang do pandang-pandangnya beri begitu banyak cara di padang ke bawah
hanya satu yang terpikat oleh hatinya. Apakah dibilang lagi bidadari berumah tangga 30 tahun di rokok kamu dan kamu ingin masalah pilih kamu? Ada masih senyum? Mungkin tidak. Demikian sebaliknya. Kaum bapak juga tidak akan mengatakan dia salah pilih terhadap istrinya. Allah itu gak berpadan. Itu kan naso jadi sirang dia so sinirang di hamatean. Bagaimanapun kelakuan si istri, bagaimanapun kelakuan si suami, ikut kopotan. Alai kalau keluar keterbatasan dulu, begini lebih tahu. Jadi, ada. Mungkin kita pernah mendengar kabar-kabar yang begitu panas sekarang. Boleh terbegi, ada mega di dalam begi, jala mega dolang iba, mamerini. Tetapi itulah yang terjadi. Alani kita akan amanina nabumu di son, marhite-hite turpukon, dan kalau Tuhan lakon dua di payung, Tuhi tapi sahabat hita nau pinilit di debata, hita nau nadi hawamongi di debata, mana semua dia pehita imot tonton do hita di hawamongi di debata, mana semua dia pehaka amanina perdoa sari peota ke keluarga kesonari di perkodosi dan umari imot mah Tuhan itu nau jolok tong di hita Tuhan itu nau mabibit hita tu si. Alam kita keamanan dan kalau kita nak tamat berdoa sehari. Tidak ada satupun kita yang tamat untuk berkeluar. Begitu banyak ancaman, begitu banyak tantangan, begitu banyak rintangan dan sian keluarga dan sian diri sendiri dan sian angka dongan nadi humbalian. Alami di tengah-tengah di keluarga kita berembuk bagaimana kita untuk memecahkan satu persoalan, memecahkan suatu pergumulan yang begitu berat. Alani dihita saluhutna angka amanina nang dihamuna dua kita adalah orang-orang pilihan Allah dan Allah tidak pernah salah pilih terhadap kita. Pemilihan Tuhan, pemilihan Allah selalu tepat di dalam kehidupan kita. Alani sawang hangat na pinilit di debata kita dapat tuduh angka amangina pangulauta marhite-hite na pinilit di debata kita. Alani marlas di roha mahita sadarion dan dihamupe amanami keluarga besar siaturi marlas di roha mahamama dinama ngudur anak dohot boru di muriau di kasu-kasu tuhama ulauta sahat tu ari naum pinugul muna di dongane debata di padau debata sianangka hamaulun sianangka parbulan-bulatun amin pertanian mahita ulahan kami yang Tuhan madok mulai itu adopanmu di hatam naum hutangi hong kami di potarion nagabi bohan di parton dion nani madalani mulu nani sigana pari tutu ari Tuhan na pinilit mudohami anak haholongan mudohami alani ada Tuhan tempat tahu bahami mangulahong angka ulama hobar tulomoni rekam Tuhan di anak dohon boru di huriam nai masakam banjalo pasu-pasu pardonga sari peon siapo marhide-hide na posong alani Tuhan pasu-pasu nasida Tuhan madalani mulu siga nupari pada usia na kaparmaran pada usia na kaparsahidong oleh Tuhan satu tarjalo nasida pasu-pasu pardonga sari peoni di bagasan dabe 12 ni roha nasia koi Tuhan didikyo oleh Tuhan satu kinari dinalahong pardonga sirang pehang isian bagas jorong anggo asi rohot holong ni roha naso tu pasirang sian hami ganu iring-iring mahami di perdalangan nami pada usia na kaparmaran asa sahat hami di inanan nami pardonga 12 ni roha nasia koi Omahami Tuhan jaga batangi yang nami Nahu sombaho kami marhite-hite goar di anakmu
Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tauduti marenehi kasihan bukan di nomor 780 ayat sada dua udutna uhud mata pasahan pilihan. Tatanya ko mapilita to di bata martani yang mahita. Ali di bata awanami nyari banwagicha. Hodo haruruan misaluhut silihon lehon nading tandohon nasuli basa na koliutus. Upas kami masih na nilehon bitu hame pilen na bituho. Say jalo may gabi uam na khusus di jolong. Pasu-pasu may jalan ramoti. Ang sabu parhasiat kami pilenon. Pati puluhan haraja murid tongan-tongan ni huriang dohon di porti dion. Buhay marohana mi marhike-hike tondi. Asalam hutada hami godam misilehon-lehon bitu habi. Asalam tir-tir hami pandok moli hate tuho. Marhike-hike Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Brahmahika magiduhon di taniyang hatur magkay. Pagkayama namin na di banwagidya. Say pinorbadiya magwarmo. Say ropa harajamu. Say sahot malo maneroham di banutongon songon na di banwagidya. Lehon matuhani sadaren hamoluan siapari. Se sama dosa songon panesa nami. Di dosa ni doa namar dosa Tuhan. Palua mahabisian pangago. Ayun nampuna harajaon. Dohot haguguon. Roni kasamago salilin-lilin. Amin. Masih di rohani Tuhan Yesus Kristus. Dohot holong di rohani debata agam. Dohot parsolam itu di porbadia. Iman nama dongani hita saluhutna. Amin. Oras manihita. Noai